Hallo, is me Seanach, agus mar a thula daine acu an rásta ha mi stucht ag an haid a chiúns a coronavirus. Bí fis ac of ule go bhfuil rutain ans na bútin gael an rásta, mar aran, banne agus fuse toilet paper. In dú ha recipe acum gaibh mar an ísio banne cosge a machar rutain a vis acuf nar presan cwyú. Feita sydd yn banne a chlachgi in áitid banne bó an an recipe an afistoch. Seo acuf mar an ísio ba. In thoiseach fai 1 gram corce agus rí fo uisce fuair agus cúd an bóla glán agus cúd isteach 10 spáin veic sa ribcré valpais, 10 spáin veic ola agus bíteach veic salain. Miscich cúd isteach an inio miscach le liter uisce fuair. Miscich san 3 chicken in minach agus cúd trosíaltach Teamtaigh amach an banne agus cúm an corce hair agal. Is an cúsin na na sasa, dóirst isteach uisiúcha Dóirst tropbacha banne knó. Teamtaigh amach a ríiste, cainigh cúm an corce san bécarach na sanna miche. Cúm an bóchtal san bí chlach me sé bóchtal a babis bí cúmal pasata. Cúm an san fuairtere san suas go cóig láin, agus chlach mar a visti chlachig banne bó. Crach mas chlach go ha ma an cúpatí nó coffi, nó fiús baula brochan.